lé la, ou mèm. Lé la. Ah, ou sé ki ? DJ Nek. DJ Nek. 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 Nek, N E. NEK. NEK. Ah, dakor, alor. É la, moin, tout matérièl, ou la mèt an plas, la, la. Ouais. Parske la, ou sa fé in ti pé d'animasion pou Feno, Feno 88. Ouais, Feno 88. Hein, ou travay rienk avèk Feno oubien avèk dot pèrsone osi ? Non, bin la, néna in projé avèk in ti artis, in ti rapèr, ma trouvé, ouais. Ouais, ouais. É bin, ouais, bin, na fé déza in son avèk Feno, é na pétèt dot son va vnir a lavnir avèk li. Ouais, ouais. É la, nou éséy, bin, voilà, trouvé dé, troi artis par la, voilà, pou fé le son. Pou fé le son, voilà. Mé ou fabrik le son oubien sinon ou mix sur des sons déjà, pardon, existants ? Bin, amoin, avèk koz mi lé in DJ l'animasion. Ouais. Voilà, mi sava an soiré, mi anim. É mi lé osi, voilà, mi fabrik osi le son, voilà, in pé konm, ce qu'on appelle un beatmaker. Ouais, in janr de beatmaker, on va dir sa konmsa. Ouais, ouais, ouais. Et vous fabriquez à partir de quoi ? Ou des sons déjà enregistrés sur un ordinateur ou bien sûr avec un clavier maître ou comment ? Bin, avèk, konm mi fé sa avèk in lozisièl, ouais, Ah, dakor. La mizik asisté par ordinatèr, la MAO, konm i apèl sa. Ouais, ouais. Ouais, mi fé sa. Nou, de baz, sé dé samplèr, dé sintétizèr déza dan le lozisièl. Ouais, ouais. É apré, bin, nou fabrik tousa, nou konpoz. Ouais, ouais. É apré, o final, bin, i fé in instrumantal, i fé in son, tousa. Ouais, ouais. Des instrus de qui, par exemple, ou la fé, ou la fabriké, ouais ? É bin la, pou linstan, na rienk Feno. Apré, Feno, ouais, nou va ékouté a linstan, la, tout de suite, oui. Ouais, voilà, nora in son, voilà, dan le medley, nora in instru ke moin ma fé. Apré, voilà, na in ti gars, voilà, in kamarad amoin. Nou sa fé in featuring ansanm, é Ah ouais, ouais, ouais. Koman la ariv aou sèt pasion pou le mixage ? Té, an fèt, koi, moin mèm, mi koné pa. An fèt, koi, mi sé pa, mi pans k'an fèt, koi, sété in pé de kiriozité, parske an fèt, koi, konm mi té voi le bann DJ dan lé soiré, tousa la, ouais, té, mi di, té, koman banna i fé tousa la. Ouais. É apré, mi di, té, pétèt, fodré mi éséy in zour pou voir koman i fé, koman i spas. Ouais. Pa, zis par kiriozité. Apré, bin, ma vi, o fur é a mezir, bin, ma vi koman i spas. Mi di, bin, ma voulu kontinié, tousa. É voilà. Apré, ma voulu voir kosa lé DJ i fé, kosa banna i fé, koman banna i ariv la. É bin, ouais. É i paré ke pou èt DJ, i fo in ti pé de matos, hein. Alor, Ah, oui. moin, mi rogard in ti pé le tuto, moin, ou koné, sur l'ordinateur, tousa. Mi voi ke i di konmsa k'i fo in ti tab de mixage, hein, sé sa, sé sa, non, in platine. Sa, sé in kontrolèr. In kontrolèr, oui. I regroup la tab de mixage é lé platine. Ouais, lé platine, hein. Mé parl de platine, sé koi sé dé ron a koté la ? Parske i mèt pa de disk la dsi. Non, bin, an fèt, koi, néna lé platine ke lé an solo, on va dir sa konmsa. Lé platine a linité, ke, bin, i mèt disk, i mèt klé USB, mé ou gingn bransh ordinatèr osi. Voilà. É an fèt, koi, in kontrolèr, bin, i regroup tousa, an fèt, ou voi. Ouais. I regroup. É ou na dé la, hein ? Ouais, voilà, nou na dé. Donk, sétadir ke kan inn lé antrin zoué, ou prépar lot, la. I prépar lot, voilà, konm Dakor, sa, ma konpri, sétadir koman i fonksionn, hein. Mé lé ron la, ma pankor konpri koman i fonksionn. Mé i mèt pa disk la dsi. An fèt, koi, sa i tourn, sa i tourn koman ? Pou pasé d'in trik a lot ? Oui, sé in gros molèt, ou voi ? Non, an fèt, koi, la, sa, sé la platine. Sé sa ke nou apèl la platine, an fèt, ou voi. Ouais. É avèk sa, bin, nou fé scratcher, oubien alor nou avans de la shanson avèk la fonksion shift. Ouais, ouais. Nou avans de la shanson é An fèt, sé la souri de la tab, prèsk. Ouais, voilà, prèsk in souri, voilà, sé la souri pou d'in morso, voilà, parske nou avans dan in morso, ou alor nou fé in ti scratch avèk, voilà, le scratch, Scratch, sé koi ? Sé, bin, la, sé in afèr, la, nou va voir talèr, mé sé kan ou fé konmsa, la, mèt mon min la, hein, fé, ou fé konmsa. Ouais, i fé tch, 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 tch. Konmsa la, ouais, sa sé in scratch, hein. Mé apré, sé osi pou bonpé, bonpé d'ot shoz, hein. Voilà, apré, voilà, pou pasé d'in son a lot, sé avèk sa, voilà, sa sé lé phaser, sa sé le crossfader. Ouais. La ou lé kalé dési le 1, la ou rovien dési le 2. Voilà, ok. É apré sa sé lé volim an kèlk sort, voilà, lé, ouais, ou bès, mé kan mèm asé teknik, hein. Voilà, lé teknik, voilà, i fo avoir lorèy mizikal osi, in ti pé. Voilà, fo avoir in pé lorèy mizikal pou antann in pé, voilà, parske kan ou bès inn, ou ogmant lot, Oui. Fo zoué in pé avèk lé zékualizèr osi. Ouais, ouais. Fo, voilà. Lé zékualizèr, lé la, isi, voilà, lé zékualizèr, sé sela, voilà, lé Voilà, voilà, voilà. É apré, i fo osi in ordinatèr. Ouais. La ou pou in kontrolèr, ouais, pou in kontrolèr, fo in ordinatèr, parske li fonksionn avèk lordinatèr, avèk lé morso dési lordi, é li fonksionn avèk in lozisièl, an fèt, ou voi. Ouais, ouais. É apré, bin, néna dé, i néna ke i fé avèk klé USB. Sé kan lartis i vien avèk son son déza, hein, la, i mèt avèk le USB é ou mix avèk le klé USB, la. Ouais, mé sa, sé lé platine é lé tab de mixaz séparé, ou voi. Ah ouais. Ou bransh la klé sur la tab, sur la platine. É apré, bin, sur lé platine, ou na aksé a la klé Apré, ou zoué le bon son. Dakor, alor, OK, bin, super, alor. Mé bon, va oir in instan a lèv, alor, hein ? Ouais. Hein, ou va mont anou in ti pé koman i mix, hein ? Ouais, on va dir sa konmsa. Parske tout le moun i di konmsa, tiens, mixé, tiens, mixé, mé sé in métié de mixé, hein ? Fo aprann. Fo aprann, parske, voilà, néna dé zékol i fé èksprè pou sa. Ouais. Apré, amoin, ma aprann tousèl. Ouais. Ma aprann sa, voilà, par pasion, par kiriozité, bin, ma voulu savoir koman i fé, bin, ma kontinié, ma kontinié, ma aprann lé teknik é tousa. Ouais. Ma aprann tousa, bin, sur Internet é... Dakor. Sur Internet, na bonpé de tuto. Voilà, bin, mintnan, avèk kont Internet, i sèrv bonpé, hein, bin, Internet, ou trouv de tout, mé osi ninport koi. Voilà, fo savoir koi shèrshé é koman shèrshé. Ouais, ouais. Voilà, apré, kan ou koné kosa ou rod, bin, ou trouv. Dakor, alor. Bin, lé bon. Bin, mèrsi bien, alor. Alé, mèrsi. DJ Nek. Nek. N-E-K. K. Hein, voilà. É Nek, i vé dir koi ? An fin d'kont, Nek, té de baz, an fin d'kont, de baz, mi té apèl DJ Quentin, avèk in K. Ouais. É mi té anlèv le Q é le U. É an fin d'kont, bin, Nek, i sort, an fin d'kont, kan ou té fé Quentin, ou té anlèv le tin, té rès Kan, bin, ou té fé a lanvèr, té fé Nek. Ah, dakor, alor. Ouais, voilà, i sort de la. Pa konpliké. Anfin, voilà, apré, sa, sé in kamarad, voilà, di amoin, té, apèl aou konmsa, voilà. Li la èd amoin trouvé, parske mi té rod in non, zistoman. Parske té trouv ke DJ Quentin té pas pa, bin, DJ Nek té fé pli kour. Mi trouv pas myé. Ouais, ouais, dakor. Bin, bon, alor, mèrsi bien, alor. Mèrsi. Hein, é nou artrouv in ti instan, mé nou rogard in ti instan avèk Feno 88. Ouais. Pou sa mixé in instan tout de suite. Lé bon ? Ouais. OK, alor. Alé. Le bordel à mort. Oui, in parmi, rèspèk amoin, hein. Dan mon imazinasion, moin lé loin. Si mi rap, sé pou moin, hein. I aport pa rien, i ariv koman, i réfléshi pa, i ariv koman. Tro de moun i anfout sa, la lang i anfout sa. Oui, in parmi, rèspèk amoin, hein. Dan mon imazinasion, moin lé loin. Si mi rap, sé pou moin, hein. I aport pa rien, i ariv koman, i réfléshi pa, i ariv koman. Tro de moun i anfout sa, la lang i anfout sa. Mèrsi.